2nd November 2023, ibá kintu kissú kissú maincólla bicí important din accíl. Ei din ibár mazé eén uggúa important manúic duniyaittú giyói, ze manúiccúaye kintu házar házar cárit ókkol, házar házar student ókkolóre, házar házar iskulla fuain ókkolór zindigiré fúlor bagan banaiyóre giyói diyé. Ei mochúr insánnúare kintu onorá fotúr mazé dekíyóre ót faiyó, ibá manúic honnúa de yían. Nam yían óilde Dorban Halu. Mogor honó ibár zindigir mazé ziyán eggúa sóiyi nam asé yían honó yían noó. Eggúar nam óilde Cókot Islam. Ibár ham óilde gónda maron noó, ibár ham óilde ofisor mazé boi tákon noó. Eggúar ham óilde ofisor mazé A to Z. Iskulor mazé fuaindóre fonná foijjonto foron. Lekár ham ókkol asé, beggín gorón. Dóro, ofisor mazé zodi hedmastor nái de óile, hedmastoror zimma yían nizor átor mazé lon. Mastor uggúa zodi oinno hamot zar de óile, cídhuil bodoliyóre, ei mastor yínor fuaindóre zaiyóre óde óde fonná foron. Dóro, ofisor mazé zodi honóggúa dorban manúic nái de óile, ei eggúar zagar mazé zaiyóre eggúare modot gorón. Mani hár ekkán zagar mazé, hár ekkán platformor mazé eggúar support hámaha laito. Étolla bóli official nam dil de ofisottú ki? Office boy. Ofisor mazé zettót fori táito maincé nam nozaníyóre ki dahá cúru goijjé? Dorban Halu nam yían dahá cúru goijjé diya. Ibár zonom óiye de Boli Bazaror mazé 10 Me 1940 cór mazé. Eggúar bafor nam accíl de kintu Salamot Kán. Ei ordinary zindigir mazé bout bála ókkol, bout bála ham ókkol kintu maincóre goríyóre duniyaittú giyói. Itará kullé bái boinain accíl de nozon. Ére bútore sairgúa bái, fañssúa boinain accíl. Sairgúa báiyottú duwá bái entahál ói gílgói. Toi emmotta zeré fañssúa boin asé, intu tinnúa entahál ói gílgói. Yáni sairgúa báiyottú duwá bái baki asé, tóile fañssúa boinottú duwá boin baki asé. Kullé nozon femilittú sairgúa manúic aijjó foijjonto duniyait asé yá. Cókot Islam, eggúar zennúa uggúa baf accíl Salamot Kán. Ibáye bicí hándani maincór fuzzí accíl. Ibáye bicí hándani manúic accíl. Eggúar zobanar mazé de itará bout cánti ókkol, bout dhoilla hókumot ókkol goríyóre aiccé ódode. Mogor fuar zobanar mazé ze cúlar mazé aiccé Cókot Islam, eggúa yér dhoilla mikká uggúa assúra wainténg accíl. Cókot Islam 1908-9 mazé, 23 bosór umóror mazé, hókumotor hamor mazé, wainténgor mazé góllil. Ze cúlar mazé góllil, é cúlar lóti eggúaye 33 bosór foijjonto ham goijjé de ekkán pozíconor uore. Itará ze cúlar mazé wainténgor ham cúru goijjíl, é cúlar mazé kúbi hom beton accíl. É cúlar mazé itarár beton accíl dúde 90 thiañ. Toi las las pencon faibar age zeggúa itarár salari baitté baitté, tolof baitté baitté fail, las uggúa bicí thiañ fail de íba óilde 3500 thiañ. Toi 1908-9ttú lóti lagatar 32 bosór foijjonto kintu hókumotor hamor mazé accíl. Ze cúlar mazé eggúar boyos 60 bosór furai giyói, 8 November 2001or mazé eggúa pencon fai gílgói diya. Ei pencon fail de cúlar mazé zennúa uggúa eggúaye las salari fail, penconor thiañ fail, íba fail de 1600 thiañ. É zobanar mazé zettót hókumotor mazé bicí salari hom, tolof hom, ze ekkán iskulor ham asé, yíano fáñti fáñti goríyóre arekkán ham ódode eggúattú gorá foijjé nizor zindigir mazé muúntu baríbolla bóliyóre. Kiyá ei official thiañ íin loiyóre, 90 thiañ tolof íin loiyóre kintu nizor zindigi haçon boro muckil accíl. Étolla eggúaye 1980r mazé ammatta gorur laicen ó loil. Mani ze maincé gorur laicen loito, dóro goru zogoráito, muic zogoráito, zogoráiyóre bazaror mazé besito. Toi tarfor ei ham yían eggúaye ammatta 1980ttú lóti 1995 foijjonto goijjíl. Yáni lagatar ham íinor mazé 15 bosór foijjonto accíl. Toi yíanttú hof bosór fore ammatta içór ham cúru goijjíl. Ei içór hamor mazé 2002ttú lóti 2006 foijjonto accíl. Yáni içór hamor mazé eggúa lagatar 4 bosór foijjonto meénnot gorár mazé accíl. Ammatta 2007ttú lóti 2010 fán, yáni 3 bosór foijjonto soilor duan adde fáñcor duanor ham goijjíl. Tóile ei fáñcor duan adde soilor ham goijjíl de añára ehón ziyán Boli Bazaror mazé Nuwa Bazar hoói, Gungar Talar mazé, Bodgar Talar mazé ziyán óil, yíanor mazé goijjíl diya. Akírin goitté goitté zettót 2010 foijjonto aiccé, tóile nizor ekkán boyosor zoriya, nizor ekkán umor zettót ói zargói, toi tarfor ham íinoré bondó goríyoré, ham íinoré stop rakíyoré, hókumotor ze hodin pencon thiañ faito, íin loiyóre soliyóre zindigi haçaibar cesta goijjíl. Toi las las 2017 ze cúlar mazé óiye, nizor decór hálot zettót hóraf ói aigiyói, Bangladecór mazé rifuzi boniyóre aái zagói foijjíl diya. Akír kemfot oónor fore ze cúlar mazé 6 bosór furai giyói, yáni 2nd November 2023. Ei din kintu eggúar zindigilla ekkán las din accíl. 9 baze 10 minitor mazé, bicíbbar ziyá din, Camp 20 extensionor mazé ekkán friendship help post asé, Lamar duniyait zaibálla bóliyóre redi ói giyói. Eggúattú yó dóde tinnúa morotfua, sairgúa zérfua asé. Edún hotá ziín hoiyí iín hoónor fore añáttu ekkán important kéyal aiccé dé ki, añára zodi honókkán history zodi saidde óile, honókkán decór biography, honókkán decór zodi information saidde óile, Chrome ot ók, Twitter ot ók, Google ot ók, Website zeré zeré netor server asé, ére ére honókkan information hámaha honóggua maincór táke. Mogor añára Rohingya ezzat manúic eilla así dé, zen tará maáni duniyait aiccé dé yían asé, ar honó information kintu oinno honó platformor mazé natáke. Mogor añáráttu kintu rakón saá, kiyólla hoilé hár zindigir mazé, hár zatir mazé hodún eén eén important manúic asé, zen tarár history kintu óiye lóti duniyait táa foijjonto toón dorhar. Tuñí zodi honóggua celebrity, honóggua actor, honóggua model netor mazé zodi search goittó sailé, cúde íbargín faibá dé noó. Ebbe honóggua ordinary maincór story foijjonto tuñí netor mazé faibá. Mogor añára Rohingya hodún eén manúic así, zen taráttu nizor history Googleot, oinno social platformottú dure, nizor góror ze hodún manúic asé, ítarattú foijjonto monot notáke. Noóile añárár Bormár mazé ze hodún Arkani manúic accíl, Rohingya manúic accíl, iíno boro mochúr accíl. Mogor toó foijjonto añára ítarar history tuai nofai. Añárar díkka maincé zotton gorí norakí, étolla bóli tuai nofaidde. Noó, añáráttu buzá foribó dé ki, añárár femilittú ze manúiccín fúrai zargói, ze kimoti insán nó zargói, íba kintu ek zobanar mazé nizor fuainzolla bóli, nizor ata hasór maincólla bóli, nizor koumolla bóli boóut bálai ham ókkol goijjíl. Étolla bóli é manúic íbar history gán, é manúic íbar record tán, é manúic íbar hammánore kintu duniyair uore ziañta rakón boro important zinis. Ítarar e át iínottú, kucícottú, hodún hodún fuain kamiyab óiye, hodún hodún fuain elóm faiyé. Toi eilla hodún important manúic iínoré zodi añára kéyal norakí dé óile, añárar zindigir kéyal o future-or mazé ze hodún fuain suain uçér, ata hasór manúic uçér, ítara é zinis yíanoré cíki nofaribó. Ére kempot ónor fore añárar Rohingya maincólla gunári óiye dé kiyén hoilé, ze hodún matáwala manúic accíl, elómdar manúic accíl, toi ziyón mala mare yíoñttú e faittó dé manúic accíl, íin beggín boiyosór zoriya ók, é matáwala manúiccín céc ói zargói. Añárálla bóli yían ekkán boro lussán. Ehón ziín eskuilla fuain ókkol uçér, foicca fuain ókkol uçér, ítara kintu forálekár mazé expert óileyo kintu hókumotor andare nizor addada baddadar ze hodún history asé, íin loiré boóut dure. Ítara ze knowledge ín hásil gorí faijjé, añára kintu é knowledge ín hásil gorí nofarí. Kiyá, tarár zobanar mazé accíl dé kitabi zobana, añárar zobana óilde mobailor zobana. Añára mobailor mazé, technologyr mazé expert óileyo kintu añára matár mazé eto hom rakí farí. Kiyá, uggúa hotá asé dé uá, leká zinis bóle monot táke, forá zinis bóle búlat táke. Yíaiyó ítara lekíyoré expert óilde, lekíyoré mastor boinníl dé, lekíyoré hókumotor ham goijjíl dé. Sai saiyoré noó. Ítarar eilla important manúic zonor zoriya añárar ziín hodún nuwa generation fuain asé, ítaralla boro lussán ór. Furan manúic zongói mani ki zargói dé? Itihas zargói dé, bála adot zargói dé, giyan zargói dé, elóm zargói dé, ador muhábbot zargói dé, egana guccír sinno zargói dé. Zeén néki Boli Bazaror mazé kissú kissú boro boro important manúic accíl, ódde ítarar díkka. Ei manúic ín hótom ónor fore maincólla uggúa boro yadgari zinis boni giyói. Zeén néki Seragi Lawang, Mastor Kamal, Mastor Ali, ítararé é zobanar mazé cáf kúa zaito dé éilla hodún manúic, ziínor andare lak lak student fuain ókkol, elómdar fuain ókkol ítarar átottú neillíl. Mogor ítarar ei báiggoitta adot ínor zoriya aijkal añára tuáñra oinno zonor muúntu tíaiyóre ehór bála hotá hoi faridde yían ódde ítarar adotor zoriya, ítarar kucícor zoriya. Ítara hodún Boli Bazaror uore, é Mondu Busidongor mazé bicí hándani maincór fuaindór bútore accíl. Aró Cókot Islam hoiyóre nam yían loiyóre nosinto, bólke ziyán ekkán banaiya nam asé, Dorban Halu, éng hoilé siná zaito dé. Honóggua dhaktor zodi ofisor mazé kilinar no táke dé óile, dhaktor íbaye zodi honókkan zinísoré sáf goré dé óile, osin maincé ki hoibó íbaré? Íbaye dhaktor íbaré kilinar hoibó. Mogor íba asóle kilinar no. Kilinar zettót nái, kilinar bodolar mazé nizor hospitaloré sóolibálla bóli, sáf rakibálla bóli aró yá uggúaye foriskar gorédde, sáf gorédde. Mogor dekóiya ze uggúa notun manúic asé, íbaye ki báfibo? Íba kilinar, bólke íba dhaktor no. Yíaiyó maincé nosiniyóre nam yían loi dhakitó dé. Nam yían óilde Dorban Halu. Viewers, onoráttu zodi nizor femililla, nizor bafmalla eilla historical video zodi banaitó mone hoódde óile, onoráttu zodi ei information tákedde óile, bafmar zalla video banaiba ítarar photo video zodi tákedde óile, eilla clips ín zodi tákedde óile, añár loiyóre contact gorí faribá. Video zodi bála lagedde óile, nizor itihasore zodi noforáito mone hoódde óile, subscribe. Assalamu alaikum.